Ҫулсерен республикӑри пин пултаруллӑ яш-кӗрӗм Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн стипендине тивӗҫет. Кӑҫал та камӑна илсе тӑрассине палӑртнӑ. Студентсен хӳтӗлевҫи шутланакан Ҫветтуй Татьяна кунӗ тӗрлӗ район-хулара пурӑнакан вӑтӑра яхӑн Татьянӑшӑн уйрӑмах асра юлӗ. Вӗсене республика ертӳҫи Олег Николаев пултарулӑхри ӑнтӑлушӑн стипенди тивӗҫнине ҫирӗплетекен свидетельствӑсем пачӗ. Кӗҫех 24 тултаракан Татьяна Лубашкина Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн стипендине иккӗмӗш хут тивӗҫет. Малтан вӑл ӑна ҫитӗнӳсемшӗн шкулта вӗреннӗ чухне илме пултарнӑ. Университетра ӑс пухнӑ вӑхӑтра чӑваш хӗрӗ Германире стажировкӑра пулнӑ. Унта кил хуҫалӑхра выльӑхсене мӗнле тытнипе паллашнӑ. Икҫӗр пуҫ усракан фермер патӗнче пурӑнса ӗҫ вӑрттӑнлӑхӗсене ӑша хывнӑ. Алла диплом илсен ӑҫта вырнаҫас нуша пулман. Ҫулталӑк ҫурӑна яхӑн Татьяна Патӑрьел районӗнчи агрофирмӑра ветеринар пулса ӗҫлет. Практикӑна ячӗҫ мана. Пиллӗкмӗш курсра производственная практика. Ҫавӑнтанпа эпӗ хуҫалӑхра вӑй хурса тӑрӑшатӑп. Эпӗ малтанах шутланӑ е ҫынсен тухтӑрӗ пулас тесе, е чӗрчунсен. Манӑн хӗрсене чӗрчунсен тухтӑрӗ, ҫавӑнпа та, наверное, чӗрчунсем енне ытларах туртӑнтӑм. Чӗрчунсене питӗ вӑйлӑ юрататӑп. Шкул ачисемпе техникум-колледжра вӗренекенсем, студентсемпе аспирантсем, учительсемпе воспитательсем, врачсем ятарлӑ стипендие тӗрлӗ ҫӗрте ҫитӗнӳ тума пултарнӑ пин ҫамрӑк тивӗҫнӗ. Правительство ҫуртӗнчи савӑнӑҫлӑ лару-тӑрӑва 29 Татьянӑна пуҫтарнӑ. Пӗр ятлӑ пулнипе пӗрлех вӗсене хӑйсен ӗҫне чунтан парӑнни пӗрлештерет. Пултарулӑхри ӑнтӑлушӑн паракан стипендине илме кӑҫал 36 ҫула ҫитмен икӗ пине яхӑн яш-кӗрӗм тупӑшнӑ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ вӗренекенсем. Тӗрлӗ обществӑлла пӗрлешӳсен хастарӗсем. Кашни тӑваттӑмӗш ӗҫе вырнаҫса унта палӑрма ӗлкӗрнӗ. Татьяна Назарова 2013 ҫултанпа мӗн вӗренсе пӗтернӗренпе Ҫӗрпӳри садикре воспитательте тӑрӑшать. Нумай пулмасть професси ӑсталӑхӗн конкурсӗнче мала тухнӑ. Халӗ ҫитӗнӳсен ҫӳпҫине Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн стипендийӗ хутшӑннӑ. Ҫакнашкал стипенди илме питӗ пысӑк чыс маншӑн. Мӗншӗн тесен ӑна илме питӗ нумай тӑрӑшас пулать. Виҫ ҫул хушши эпир тӗрлӗрен конкурссенче хутшӑнтӑмӑр, тӗрлӗ семинарсенче, вебинарсенче хутшӑнса пытӑмӑр. Ҫавӑнпа та ҫак стипендине илме эпӗ шутлатӑп пысӑк ӗҫ тунӑ. Чи малтанах каламалла кунта ачасене юратмалла. Юратсассӑн вара вӗсем сан пата туртӑнаҫҫӗ. Тӑватӑ стипендиат кӑрлачӑн ҫирӗмиллӗкӗмӗшӗнче ҫуралнӑ кунне паллӑ турӗ. Ҫветтуй Татьяна кунхине ҫут тӗнчене килнӗрен вӗсене ҫапла ят хунӑ. Елчӗк районӗнчи Ҫирӗклӗ Шӑхаль шкулӗнче ӑс пухакан Татьяна Чернова шӑпах вӗсенчен пӗри. Вӗренӳре аванах ӗлкӗрсе пынипе пӗрлех вӑл спортпа туслӑ, ГТО нормисене пурнӑҫласа ылтӑн паллӑ илнӗ. Юлашки ҫулсенче эпӗ район этапӗнчи олимпиадӑсенче мала тухма пултартӑм. Кашни ҫулах республика шайӗнчи конкурссене хутшӑнатӑп, призлӑ вырӑнсем йышӑнатӑп. Эпӗ юнарми членӗ, хамӑр шкулта УСШ активне ертсе пыратӑп. Стипенди тивӗҫнисем уйӑхсерен 1830 тенкӗ илсе тӑраҫҫӗ. Ҫулталӑкне 22 пине яхӑн пуҫтарӑнать. Чылайӑшӗ ҫак укҫапа пултарулӑхӗпе ӑсталӑхне аталантарасшӑн, вӗренме, кӗнекесем туянма усӑ курас тӗллевлӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн стипендине ҫамрӑксене 2004 ҫултанпа парса чыслаҫҫӗ. Ку таранччен ӑна 19 пин хут пама йышӑннӑ. Вӗренӳри е ӗҫри, ӑслӑлӑхри е спортри, обществӑлла пурнӑҫри ҫитӗнӳсем курӑмлӑ та пӗлтерӗшлӗ пулнине ҫирӗплетет ҫакӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Виктор Степанов.